Sten! Andri! Kas tõesti on kätte jõudnud see 5 aastat oodatud aeg? Ma ei ole kokku lugenud neid päevi ega kuid ega aastaid tegelikult. Mitu päeva on 5 aastas? Palju. Liiga palju. Väga palju. Disco Elysium. See on Disco Elysium, jah. Me teeme uue mängu, sellepärast, et alustame asju puhtalt lehelt. Sest, et tegemist on uue mänguga. Tegemist on uue mänguga, jah. See on... Zaumi detektiivi rollikas, isomeetriline, seda me näeme kohe varsti. Me alustame sellest, et me valime endale ühe arhetüübi. Me saame muidugi ise ka luua, aga minu arust on siit on juba selle video mõistes oleks naljakas valida näiteks kas Dumb as a Rock või siis Sensitive, kes on Might Begin to Lose His Mind. Räägi kõigepealt, millega tegemist üldse on? Ma ütlesin sulle. Zaumi, jah. Zaumi aga... detektiivi rollikas. Miks see oluline on? Sest see on... Eestis alguse saanud mäng. Jah, me nüüd nimetame seda juba niimoodi. Eestis jah, alguse saanud mäng. Sellepärast, et see on rahvusvaheline meeskond. Nii et. Jah. Ühesõnaga Eesti mäng selle kõige basic tasemel. Ma arvan, et oleme ka basic tasemel ja oleme lihtsalt loll nagu kivi. Nagu eestlasel on kombeks öelda, et meie mäng vahet ei ole, kas ta nagu jaa, ei ole. Meie eestlane, mäng on see. Eestlane on ikka talupoeg ja mats ja siis on võiks olla ka nagu talupoeg ja mats. Dumb as the rock. Ja, see oli stereotüüpi klisee, ei pea solvuma selle peale. Okei. Okay. There is nothing. Only warm primordial blackness. Your conscious ferments in it. No larger than a single grain of malt. You don't have to do anything anymore. Selline on algus. See ei pea mitte midagi tegema. Never. See hääl näitlemine on... Räigelt hea. Never ever baby. And an audience amount time pass. Kas kujutad ette maailma, kus vanamees räägib soopis siukse häälega? Kui sa paned tähele, siis siin on aju suhtleb ülejäänud jäsenetega. See on väga hea. See on väga hea olnud. Line of questioning and it will only lead to more awareness of the meat thing. Aga see on ühtlasi ka pikk algus selle video jaoks. Tõsi. Ma nüüd panen omal kuhugi märkme kirja, et me seda välja ei leikaks. Ma olen siis mängust lugenud täpselt nii palju, et siin iga asi väga mõjutab järgmise asju. Eks siis ma juba näen, et siin tegelikult nagu mingisugused vastused mõjutavad seda ilmselt, kuidas sa hakkad asju mõjutama. Jah, seda kindlasti. Okei, ühesõnaga siin teeme natuke kiirmäng. Aja. See on hea küsimus tekib minul kohe, et kuidas saab keegi sellises poosis magada? Nevermind, mul tuli juba üks pilt mällu, kus on jäägermeister ja muud asjad mainitud. Purjus inimese jooga on päris kõrgel tasemel jooga. Nii, vaatame. Siin on nagu näha, me oleme aluspüksi väel. Püks tee tähendab, miks ma üksin püksi? Ma ei tea, mõtlesin 5 miinuse peale aluspüksata. Aga me oleme täpselt vastanud sellele. Siin on väike katkine auk. Katkine aken. Auk on nii või naa. Joh, Heidi, mis toimub? Siin me saame... Siin on näha seda süsteemi, mis siis sõltub sinu oskustest ja jumal teab millest veel. Tõenäosustest ja värkidest. Siin on väike vihje selle peale, mida sa saad siin maailmas mõjutada, mida mitte. Kõik, mis on roheline, sa saad. Paneme püksid jalga. Jule, ütleme, paneme riidesse, paneme ruttu riidesse. Ma arvan, et see on kõige parem idee. Riided mõjutavad ka näiteks sinu erinevaid atribuute ja värke. Keegi on pätusi teinud. Las ma arvan, kes olla või. Siin ei ole nagu väga palju võimalusi. Nii. Ops. Leidsime taskust võtme. Sellega saab siit õnneks välja. Siin on meil üks king.
ma arvan, et see pohmakas saab päris valus olla. Millal sina viimati niimoodi üles särkasid, Sten? Oi, ma ei teagi. See on hea küsimus. Ei taha teada või ei tea. Ma arvan, et mõlemat. Panime selle värgi seisma. Vaatame, kas me saame. Opa. Nice. See oli väike viga. Olin natuke liiga tundlik. Nii, väga hea. Ja kus on meil see? 92%. Kohe nagu väike check success. Kohe see. Põhimõtteliselt kogu nii-öelda asjadega hakkama saamine siis on tehtud päringu süsteemi peale. Pildikus ei lõhna hästi. Tõesti või? Kuskil, vaata, siin see oligi. Mõtlesin, kus mu särk on. Siin. Kõigepealt paned pintsaku selga, siis paned sinna alla särgi. Jaa. Täpselt nii, nagu üks korralik pohmas inimene teeks. Fierce discharge of masculine energy. See on hea, see on hea. Kirjutamise tase on jõhkralt kõrge. Ma julgeks öelda. Nüüd selgub, et meil on väike amneesia. Ja tavaliselt sellise pohmakaga võibolla mõtled, et kuidas sa siia said, aga mitte seda, et kes sa oled. Meie sisemus ei taha, et me vaataksime peeglisse. Ei julge endal otsa vaadata. Okei. Boom! See olen mina. Tervist. Paneme superstar. Rigor mortis on your face on päris hea. Mõtame, et jätkame enda superstariga. Sa nagu sisendad siis endale praegu, et sa oled superstar, jah? Okei. See on mõistlik asja, mida pohmakaga teha. Ma saan isenda pulssi proovida ja ma sain sellest XP-d. See on väga hea. Mis see asi see very low? Kõik on very low praegu. Very low, jah. Need on white checkid. Ehk siis vastavalt sellele ma saan enda oskusi arendada. XP-ga saan punkte panna kuskile. Siis nende valged on sellised, mida sa saad ebaõnnestumisel uuesti proovida. Kui sa oled punkte pannud neindas sisse. Ja siis on olemas ka sellised punased checkid, mida sa saad ainult ühe korra proovida. You may retry it. 3%. Suht vähe tõenäoline. Suht vähe tõenäoline, aga I'm feeling lucky. Fuck. Okei. Nagu sa näed, riietused annavad sulle mingisugused erinevaid punkte erinevatesse skillidesse. Läheme kohe siia skillide juurde vaatame ka. Vastavalt nendele esimestele numbritele, mis me võtsime, me oleme siis kõik siin. Me oleme siin. Väga psühiline. Me oleme väga füüsiline. Me oleme väga füüsiline ja meil on väga hea hand-eye coordination vorsti. Ühesõnaga, tegelikult see on jõhkralt raske asi, mida seletada ja samal ajal mängida. See on Disco Elysium selline mäng, mida sa peaksid kogema niimoodi, et sa mängid seda ja sa oled üksinda oma ette. Oled vait, sa ei mölise samal ajal ja võibolla jood viskit. Ma kusjuures vaatasin mingisuguseid striime selle mängu kohta ja siis ma mõtlesin ka oma peas, et tegemist on jube halva mänguga, mida striimida. Jah. See oleneb nagu võibolla inimesest ka, kes on nagu lihtsalt räägibki asju läbi. Meil on üks jalg sokine, teine kingane. Õnneks ma tean, kus see king on. See on väike spoiler. Kinga ära toomine on mõnes mõttes kõrvalmissioon. Me tooma king ära. Jah. Leidsidki kinga või? Jee. Green snake skin. Ja meil on mõlemad kingad jalasind. Lõpuks ometi. Ma olen seda mängu mänginud natuke niimoodi, et mängisin niimoodi mitu tundi käisin linna peal ringi ilma sellat, et mul oleks üks king jalas. All vasakus nurgas on 2 meetrit. Kui need nulli jõuavad, kumb üks on maraal, teine on siis health. Siis on game over. Ükskord ma sain game overi sellepärast, et moraal langes niivõrd madalaks ja mõtles, et nagu fuck it, fuck everything, ma andusin depressiooni augus. Mängs see läbi seepast, et sa surid depressiooni, jah? Ma lihtsalt otsustasin nagu mitte jätkata. Ma mäletan, minu meelest see oli niimoodi, et ma vastasin mingile asjale valesti. Et nagu, et mingi minu järeldus mingile situatsioonile oli vale. Hello, officer. Jee, meil on märtsikuu, aasta on 51, 1951. Me räägime väikse
väikse daamiga. Glacier. Mm-hmm. Siin me saame teada, et hei. Ma olen detektiiv. Okei, okay, teeme nalja. No, you're a police officer, sir. Ja siis ütleme talle, et what? I'm not, unless you've been shitting us all this time. You've been here for 3 days on official police business, no less. Kolm päeva pummeldamist. I couldn't say. See on nüüd see red check, mida ma ei saa mitte kunagi uuesti ei proovida. Aga 8%, I'm feeling lucky though. Fuck. Aga see on ka hea, proovime ikkagi. It's gonna suck for you later when you have to interrogate me. Jah. Mis tähendab, et tõenäoliselt me peame seda tegema. No, I didn't do it. Oh, Jeesus. Sulle põhimõtteliselt sul oleks olnud võimalus teda temaga mängu alguses kohe astuda füüsilisse vahekorda, jah? See on variant. Proovime, valime kõik valed valikud elus. Mitte nagu mängu jaoks, aga elus. Find smokes and smoke them. Okei. Praegu tahaks küll teiega. Nii, siin on meil esmaspäev. Me alustame ilusti nädala alguses. See on tore, et ta nagu kasutaski seda eelnevat 3 päeva ehk siis nädalavahetust pummeldamiseks ja nüüd hakkab tööle. Nagu inimesed. Nagu normaalne Eesti mees. Jah. Visuaalselt jõhkralt äge. Mm-hmm. Seal see Aleksandr Rostov, kes nende antud maalid autor on või kogu siis selle visuaalse lähenduse. Ja tema on ikka väga head tööd teinud. Mm-hmm. See on kõlar. Okei. Okay. Sinuga me praegu ei suhtle, teisi nuppe me ka ei vajuta. Läheme kohe siia, kus on, mis on nagu vajalik. Ehk siis Kim Kitsuragi. Hello. Oleme viisakad. I'm Kim Kitsuragi. Sa pidid tegema kõik need asju, mida ilust tuleb teha valesti. You must be from the 41st. Aga ma valesid otsused pean tegema jah, aga mitte nagu ebapiiks olema selles suhtes. Red check. Proovime. 28 on juba väga hea. Fuck. Ei ole täna hea. Sul ikka vähe täna, jah. Üldse ei lähe. Yes. Fuck it. Well. It looks like we had a little scheduling error on Sunday. Ei ole õiged asjad kohe alguses. Have you had time to talk to the manager here? Samas ma olen ka nagu... Loll nagu hunnik kive, nii et. Aga sest tugev nagu hunnik kive. Mm-hmm. Then we should ask him for a rundown of the area. Get me up to speed. Mis valiku järgi siin? Ma saan aru, et osateksid on sisse loetud ja osateksid ei ole. Põhimõtteliselt iga vestluse nii-öelda esimene osa. Seda põhjendati sellega, et iga inimese lugemise kiirus on erinev ja siis põhimõtteliselt lõppkokku võtta selle jääda sellest situatsioonist, et sa klõpsid läbi umbes nagu mina alguses tegin, et jõuda edasi. Et nagu sa, et samal ajal kui Kim siin möliseb, et then we should ask him for a rundown, ütleme, sina oled juba siin ja siis klõpsid kuskile edasi ja siis see nagu rikuks seda flowd. At the 57th, we like to prepare an initial list of persons of interest and then just skim the surface, prepare the field, get to know the players. You don't do that? Maybe it's not an inter-district practice. See on päris huvitav, et Kim kaalub varianti, et teise jaoskonna tüüp ei tee intervjuud. Ja sellega nad on erinevates jaoskondades, see on ka oluline. Okay, we'll have time for that after we take a look at the coroner's case. Have you removed the dead body from the tree? Look, man, you know, yeah. Does that mean the body is no longer in the tree? Sure, but did you take it down from the tree? See oli päris hea. See oli päris hea. So the body is still in the tree? Jah. Tuleb nii välja. Nii, et 3 päeva siin olemist ja see laip ripub seal jätkuvalt. Alas ta ripub. Where it has been hanging. We should go there as soon as we are done talking to the owner. Meil on kadunud ametitunnistus ja ma võin vaikselt nagu spoilida,
Et Karelf. Ühesõnaga, kolme päevaga suutsid kõik asjad maha juua, jah? Põhimõtteliselt, jah. Relv on, eriti just relva. Ja nüüd me käime igal pool Kimmiga ringi. Mängus on mingi teatud spetsiifilised momentid, kus sa saad, kus ta ei ole sinuga kaasas. Ja sa Kimmiga ise mängida ei saa, jah? Sa oled alati hetkel nimetu detektiiv, joodik, superstar. Võib-olla kodutu. Mr. Gart, right? Yes. I am Kim Kitsuragi from Prison 57. Kim Kitsuragi. This is an inter-district investigation. So joining me from Prison 41? Right. Now, Rafael I know it took Ambrosius us a while to arrive at the scene. It also took you a while to call us and report the dead body. It was you who placed the call, yes? No, I only just got here. It was probably Sylvie who called you. She usually works the bar here. I'm only temporarily taking over her duties. You said you just got here. From where? Are you a local? Nii, vaatame, kust meil... Oi, Juudas! Siin on tekkinud vahepeal päris palju ülesandeid. Ja kõik pead nagu tänase päeva jooksul läbi tegema? Ei pea. Osad on sellised ülesanded, mis on nii-öelda ajalised. Ütleme näiteks, et hiljem tuleb üks interviu inimesega, keda sa ei saa esimesel päeval kätte. Et siis sa pead, et hei, tule homme tagasi. Või siis siin on nagu mingi suge situatsioon, kus sa saad alles mingi kolmapäeval ühte konkreetset juhtumit uurida lähemalt. Palju sa sellest mängumaailmast üldse tead, mida nagu loonud on, loodud on? Ma olen suhteliselt puhtana püsinud, et ma ei ole eelnevalt uurinud. Aga siin on sükest, noh, sükest räpane ja korruptsiooni on ja rassismi on ja igasugused selliseid räpaseid asju. Ma tean, et see on kurvitsa see, mis on Püha jõudne lõhna. Oli just selle romaani nimi, mis ta kirjutas. Mis põhineb samal maailmal, aga leiab aset siis mingi 20 something aastat hiljem. I have everything. You? Ma ei viitsi küsida. Body was behind the building, right? Lähme vaatame seda laipe, mis seal ripub. Boom! 30 XP'd. Jõhkralt. No, proovime. I'm feeling lucky. Success. Nice. See oli hea. 42% oli piisav selle jaoks. Esimene edukas check. See oli vist punane. Ja see oli punane. See oli punane. Esimene edukas punane check ühesõnaga. Nii. Kus meil on... Ops. Käime natuke ringi siin. Oota. Lähme käime kord siin. Juba nagu ma sellest pilte, sellest kaardist näinud olen, siis see maailm ei tundu nagu eriti suur olevat. Ta on suuke piisav. Nii, ma näitan kohe ühte oma lemmik asja. Siin on väike kollane kilekott, kus on meil vasak käsi. Hästi oluline detail. Hästi oluline detail. Lähme vaatame siia. Hops! Taarat. Tubli. Saab taarat koguda. Aga ärme raiska aega, lähme sinna, kus on the main attraction. See siin. Tundub küll nagu 7 päeva rippund olevat. Sõike natukene. Vaatame, mis ta teeb siin. Legendary. 14. Noh, proovide. 28 prosse. Fuck it. Op. Proovime. Nope. Panime Robi. Mõnuga, jah. No jah. Fucking corpse. On päris hea. Oleme viisakad. Cool. Mul on ühesõrga, mul on siis vaja midagi, et mitte ropsi panna. Ja siis me saame selle asja sealt paremini alla.
Sina oma läbimängus ei saanud seda laipa alla, jah? Nii palju sa seda mänginud oled? Mina enda esimese selle eelmänguga ei saanud, jah. Nii, räägime selle tüübiga. Kuno's got this! Kuno on räme jobi. Oh yeah! Nabakumpi, Kuno! Nabakumpi, Kuno! Right in the dick, Kuno! Aha. Get him right in the dick! Slovin in the dick! Tütles. F-sõna. Oleme viisakad. Can't talk, pig! She's coming up strong! Throwing rocks! Shit's coming up strong! Yeah, Kuno! Ride the lightning, Kuno! Keegi on manustanud drooge. See? The rake, Kuno! You should throw the rake at him, Kuno! The fuck does Kuno know what a rake is? Kuno's not a gardener! Oh, see on hea. Fuck no! Kuno doesn't buy that shit! Fucking entrapment shit! Alright! Entertain the Kuno! Show me what you got! What you got there? What you got, huh? Show me what you got! Päris palju asju. Tunnistame üles, et ma panin Robi. Fucking volcano. See tekst on nii palju, ma läheb silmes kirjuks. Jaa, see on lugemismäng. See on totaalne lugemismäng. Jaa, see ongi, ma räägin, seda ei ole raske nagu videos edasi anda. Sest see on nagu lihtsalt vahepeal sa oled mingi 5 minutit vait, sest sa loed. Sest see on hea tekst, mida sa loed. Jaa, siis teed nagu oma ette siuke muhelemist. Escalate, Kuno, his dick is out, you're afraid. See on hea. No. Me oleme Kuunole molli. Peksa seda last. Nii. See on ikka nii tore vaadata, kuidas lastele molli antakse. Tammes rocks, aga oi plää, mul on hea vasaks sirge. Siin juures ma pidasin silmas, et on hea, kui videomängudes lastele molli antakse. Paljundas videomängus näiteks ei saa lastele molli anda. Jah. GTA's pole üldse lapsi. Ja ärge jumala eest päriselt neid lööga. Falloutis ja Skyrimis on nad puutumatud. Puutumatud. Eks siis lihtsalt mitte midagi juhtu edaga. Proovida. No suht raske, ma arvan. Ma arvan, et selles olla. Cool. Selge. Siin nagu väga suurt nagu muutus selles suhtes ei olnud, et eelmine kord ma kukkusin perseli. Müritsin talle molli anda. Vaatame, kas me saame ilma kinnastada. Opa, siin on mingit kraami. Mmm, 17%. 6-12 inimest. Töölised, noh, seda ma teadsin. Plus one has ammonia, 42%. No, ei. Nii palju selles, ma olen juba 2 korda ropsi pannud. Oh, Jeesus. Mis meil siin on? Võiks panna nuttu praegu. Shit compressor. Give it half an hour. Nii. Ja nüüd me läheme vaatame mõttekabinetti. See on nagu päris oluline asi, mis siin mängus toimub. Jaa. Sa saad panna oma mõtteid küpsema nii. Ma saan panna mõtteid küpsema, siis see on näiteks see mõte, mis ma eeldan, et aitaks mul seda laipa, joh, Heidi, mis aitaks mul seda laipa seal puuasest alla terida. Hops, paneme sinna. Panid mõtte idanema. Panin mõtte idanema, mis meil läheb siin 30 minutit. Ma eeldan, et siin mängu siis on aeg. Kohe vaatame, mis meil siin on. Oi, näe. Kas ma saan seda kuskil panna? Ei saa, cool. Meil ei ole mütsi, meil ei ole prille, meil ei ole kindaid. Aga vähemalt meil on kilekott. Läme poodi, anname taaratele. See on asi, mida saab teha. Op. Siin on ka taarat, läme võtame. Op, tu siia. Võta taarat, võta. Take all. Siin on üks rassist. Ikka juhtub. Ja siin on töölised, kes tahavad sadamasse saada.
sadamatokkidesse, seal on mingid jõhkrad konteerid. Siin üleval see härra siin on Measurehead. Põhimõtteliselt Measurehead on ka jõhkrad rassist. Miks need töölised tahavad saada sinna? Sadamasse? See on mingi streik või mingi siuke asi. Ütleb ta olles olnud keskendunud loosse enne. Aga mingi asi. Streik või mingi asi. Boom! 60 senti. Kas see on ka tomra masina võitab? See on hea küsimus. Mis see müüd? Welcome to Frit. Feel free to look around or something. Everything is out on the shelves. Nagu sa näed, siin on Frit on 3 teega. See ei ole typo. See on trademarki pärast. Okay. I'm not really supposed to be chatting to anyone, but... Yeah, thanks for your... Ma ei vitsi sinuga suhelda väga. Mis ta ei tunnud jah kõige intelligentsemale võtta. Mm-hmm. Võiks osta lilli. Lasid suitsu saada ju. Ah jaa. Siin on mingit knick-knacks. Mingit pahna. 4 raali eest saab väikse vihmamantli. Ma ei hakka praegu siin ostma. Või tähendab varastama. Kolm või? Oi kui kallis. Joh, ei tii. Ma peaksin ju siis veetma aega pudeleid otsides. Punane vein. Viin. 30 või? Õlu. Suitsu pakkuma 2 raali. Jeesus, reaali. Peagu sama palju kui vihma mantele. See on jõhker. Kapitalism on ka jõudnud siia. Mhm. Ma tean, et ma olen tugev. Ma lähen vaatan, kuidas ma saan Measureheadile molli anda. See on ka veel üks variantidest, mis on võimalik. Miks sa peaksid talle molli andma? Kohe räägin sulle, kui see laadimise kraane lõpeb. Nii, see uks siin on kinni. Ütleme, et ma tahaks siia sisse sinna. Locked by electronic means. No lockpicking or door kicking. Ehk siis on vaja mingite muude asjadega laht saada. Siin on olemas nupp. Ja nupp on valvuri taga ja valvur on see tüüp. Lähme vaatame, kas on võimalik tele mõljanda. Nobody betrays your degeneracy. Päris lahe hääl on tal. Mm-hmm. Yeah, Measurehead. His body totally betrays his degeneracy. Ma millegi pärast arvan, et sa ei saa tele mõljanda. See on you have succumbed to Al Ghul. You reek of it. See on alkohol. Alkohol. You cannot see it, but others can. It is making the woman in my company sick. Your mouth moves, but the one who speaks is alkohol. You are but a vessel for the ghoul man. Very little of yourself. Occidental Aplo Group B4 is done in order. The influence of the Am Sandwich race is rain. Näite verd! Näite verd! Boom! Take a step close. Junking motion. Signs of a late stage neurodegenerative disorder. How far Occidental Aplo Group has fallen. You were once a noble and powerful race. You gave the world eugenics, electricité, and powerful weapons of war like missiles and aerostatic aircraft. You made great gains in metallurgy, race theory, and statecraft. Cool. You dominate. Issa nimel Measurehead on jõhker jutustaja. Like the deformed Himian, you will be superseded. Isn't that right, babe? It is, baby. Yeah, you know it. You know it. No. Push him. Oi. That is right. You should leave the stage of history with dignity. By inviting see ei ole väga jätkusuutlik, mis sa tegid praegu. Proovime veel korra. Troops to the Seminine Islands and to Boogie Street and we will pulverize you. When you are gone, we will build a museum. The walls will be lined with bottles of Al Ghul, your beloved beverage. Inside, we will store the oaths to homosexuality called art and your microcephalic skulls. Nice. Mm-hmm. Kunst on
homoseksuaalsus. No, proovi. Sa tulid siia selle jaoks, et seda proovida. Tulin küll, jah. Inside, you will stop the odds to homosexuality out, and your meek was violent. Vaatame, mis juhtub. Hästi. Kõrri vä. Boom! Side measure head. Lappa neid samusid. Jaa. Alkoholik teeb sõiksid asja. See on päris hea selline Welcome to Revachol on väga hea selline action movie line, aga Disco Inferno on samas naljakas. Põhimõtteliselt see on Disco Elysium, ma eeldan, et sel hetkel on see juba väljas, kui video üles jõuab. On väljas. On väljas, aga sellest hoolimata mäng on saadaval Steamist ja Gogist. Steamis ja Gogis, see on 40 eurtsi, 39,99. Ja ma ütleks, et see on seda raha igati väärt enamgi veel, mina annaks rohkem isegi neile, kui oleks võimalik. Sa saad kaks korda osta. Ma saan seda kaks korda osta, see on kvaliteetne mäng, see on juhkrat kvaliteetne mäng. Ma lugesin täna kuskilt, et on ka töös Collector's Edition versioon. Mõtteid on igasuguseid, ütleme nii. Ma kogesin mängus, selle mänguga tulenevalt, ma arvan, et on ka mõtteid päris palju. Ja erinevaid. Nagu on täpselt neid viise, kuidas Measureheadiga kakelda või temaga suhestuda. Selline on Disco Elysium. Disco!